Haimena je tingchua ma yi zai, haimena je Zeme ma nsa ge kelum, namai ndi keu hezie, 17 tingkum, 2023 hemamai, tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene, paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge hezat kena, ngkime nai Kukime kakge kakleube patbe lam gene, ngkime ne anui Nagame mina hangkat mpuinungbe zi, Lucy Marin Maring kacheube pui, petingkum 55 kau Beuloram, Kelo Pallel kacheube ge bambe pui ze, Imphal East ge tattibe kam mai, tingna hi ge nîm lu ze, deichatbe ge kakezaume je chuna, Manipur Policeme ne nîm ne lei ze kacheu lei. Zaine Manipur Policeme ne anui Nagame mina hangkat Manipur ge hezat kena kakge kakbuakbe patbe lam gene, mpuinung petingkum 55 kau Lucy Marin Maring kacheube pui ze, deichatbe ge kakezaume ngkime, mina hang medaime je nîm de lei ze kacheu de lei. Zai aige anui Nagame mpuinung petingkum 55 kau ze, deichatme mina hang medai ngkime zi, railam ge Konsam Nocha, petingkum 43 kau, pa bambe bam zi Huidrom Mayai Leikai, zaine pakenabe ge Ongam Suraj petingkum 27, zaine pa bambe bam zi KB Heikang Maphal, pakechum ge Tonazam Lata, pa bambe bam zaine peram zi zene Sawangbum Block taige bam ku lei ze acheu, zaine pa medaibe ge Ahangtem Sabita, pa bambe bam Sawangbum Maning Leikai ge bam ku lei ze kacheu de lei. Zai anui Nagame mpuinung petingkum 55 kau ze deichatbe ge kakezaume ngkime, mina hang medaime je chuna Manipur Policeme ne nîm nibe chai sui ze penui peireige mâ neu ze keme ze investigation lu ra hang Lamlai Police Station ge penui peireige case kai gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge hemai lut ge tingrui ndu hang ze hedui naibe gene ziemmename penui ki ge bam dau lak ze lungkahereume district 17 ge mina 67000 runne bam de lei. Leuse du nzenai chang gai dadege tingrui ze hedui naibe gene penui ki ge bam dau lak ze bamme mina lak peirei chuna chang dai de lei ze kacheu de lei. Zai Assam ge hemai lut ge tingrui ndu hang dibe ziegene Brahmaputra nggeuki ze du chuna hedui ge sang ze mâ nting rabe riage ziemmename ramme lamui lei ze sa lei. Acheu leuse du Assam State Disaster Management Authority, ASDMAme ne bulletin ge mâ nsa pau gaibe chai sui ze Assam ge hemai lut ge tingrui ndu hang ze hedui nai deseilo hemei mei ze bam leuse du ziemmename chaibe kahechibe kuâ seu dai me lei ze kacheu lei. Zai chuna Assam ge hemai lut ge tingrui ndu hang ze hedui nai ze penui ki ge bam dau lak ze bamme mina tattibe rimai riâ kechangbe ga mina 67,689 runne bambe ze nzenai ntak mai chang gai dadege mina 107,829me district kecham chambe Baksa, Biswanath, Bongaigaon, Chirang, Dhemaji, Dhubri, Dibrugarh, Golaghat, Jorhat, Lakhimpur, Majuli, Morigaon, Nagaon, Sivasagar, Sonitpur, Tamulpur zaine Tinsukia district ge chang dai de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze, Assam ge tingrui ze hedui nai lei bei ze Bhutan kedei ge hedui dangbe dam ze letpat kai beibe ziegene Assam ge hedui naibe ze tingrui ze hedui naibe suana ran kantew lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne Assam gu government lam gene Bhutan kedei ge government besuitewme ze ngua kampau de lei ze kacheu de lei. Penui ne dam hedui letbe ze tingmuî a let mak ze kagene tingna runne let ra hangge. Zai chirunne mak ze Assam gu Chief Minister ne Assam ge chuna tingrui ze hedui naibe lam gene tattibe rimai ge Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ze du New Delhi gene ngau hedau ze nguampau gai de lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu Chief Minister ne Union Home Minister Amit Shah peireige du besuibe sam pei gai de lei. Assam ge tingrui ze hedui naibe gene tewdau lak ze bamme penui hangge relief kangabe tew ze pei ra hangge crore 340 peipat kai beibe ziegene. Zaine South Korean kedei gu President Yoon Suk Yeol ne henum mak luisuibe gene Russiame nai Ukrainianme hereitewbe bam Ukrainian kedei ge tattibe kam mai ge mbeiwang de lei ze kacheu de lei. Zai Ukrainian kedei ge mbeiwang gai lu ze Ukrainianme hangge pa kangabe pakla du peipat kai de lei ze kacheu de lei. Zai South Korean kedei gu President ne penâu ze ngua lu ze Ukrainian kedei mbeiwang lei ze kacheu de lei. NATO summit meeting herua bambe Poland ge bam gai lu ze tat ndu tat ze Ukrainian kedei mbeiwang de lei ze kacheu de lei. Zai Ukrainian menai Russiame hereitewbe pekeu tingkeu 17 chang dibe chângge South Korean kedei gu President ne Ukrainian mbeiwang gaibe ze namai lut gene railangbe rei lei ze kacheu de lei. Zai South Korean kedei gu President ne Ukrainian kedei ge mbeiwang gai lu ze tingtie Russiame ne Ukrainian kedei ge hereitew gu rai ni ge bomb kedi kedibe tuâ gai ze ziemmename civilian anui gume chaibe bam ramme ge du ngkia tat ru mi gai ze pebâm kecham zaine district kecham cham ge tat mi gai ze mâpa ramme penui chaibe bam zaine chaibe pung ramme ge kai ze kenui gaibe sam du pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai South Korean kedei gu President ne Ukrainian kedei gu President Volodymyr Zelensky du ngau hedau ze nguampau gai de lei ze du kacheu de lei. Zai Nagaland ge Nagaland gu MLA mina hangriak serukme bambe heki quarter hemi ne rutone ra hangge kakedungme Nagaland Transparency, Public Right Advocacy, Direct Action Organisation ge kanggume office bearer mina hang mengeume ze Nagaland Dimapur Policeme ne nîm ni de lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland Transparency, Public Right Advocacy, Direct Action Organisation ge kanggume office bearer chang ze bamme ne State Assembly gene chuna Nagaland ge Uniform Civil Code, UCC ze nga ze state ge kai lei dizai na Nagaland ge MLAme bamme mina hangriak seruk quarter heki ze hemi ne ruto nu lei ze kakdung de lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland Policeme ne sa ze chuna Nagaland ge NTP, RADOAme district 16 ge mina 3000 riâ gume lamui lei ze kacheu de lei. INTP, RADOA, ai district 16 ge bamme mina 3000 riame ne Nagaland State Assembly ne state ge UCC, Uniform Civil Code kai ra hangge nga ze kamkeu gai lei dizai na MLAme mina hangriak serukme bambe heki quarter ze hemi ne ruto nu lei ze kakdung lei ze kacheu lei. Chipau ziegene aipau lam gene Nagaland Dimapur Policeme ne NTP, RADOA ge kanggume besuitewme office bearer chang ze bamme mina hang mengeume ze nîm lu ze penui peireige penui nsa lu ra hang kemat ze investigation lu ra hangge Dimapur East Police Station ge case tew gai de lei ze kacheu lei. Zaine Assam Dima Hasao District Haflong Longmang hechaiki ge chuna mamro zube ki dilang ze bambe India Family Mart ge offer kedibe hepuak ting gu chuna pat ze lamui lei. Zai India Family Mart Haflong Longmang hechaiki mamro zube ki dilangbe ge nang ne gut ze mâ kachaibe ge kena ludi na nang hangge kat nthane ngau dai gu lei ze kacheu lei. Zai chirunne mak ze mpeumime hangge mesuibe sam, mpeumi ramme jeans teluang kachaibe ge chuna 70% pemi tewsin ze ngau gu lei ze kacheu de lei. Jeans teluang ramme leine ze mpeumi gu. Zai chirunne mak ze mi mbei kanruibe ge pungbe bag ramme du chuna pemi sin ze 60, 60% sin ze ngau gu lei ze kacheu de lei. Zai aipau offer ze peria limited tew gu lei. Chipau ziegene wang ze chi Haflong Longmang hechaiki ge mamro zube ki dilangbe India Family Mart ge wang ze hechai dau dui de lei. Zaine aipau offer ze namai ndikeu hezie 17 gene chu ze wang dai rabe ndikeu hezie 30 riâ lamui lei. Chaugume wang ra hangge kaning leina pebâm ze India Family Mart Haflong Dima Hasao IPWD gu office taige lamui lei. Zaine kat chaugume chuna riachang ze Zeme ma nsa pie tut zaine ngking tut lu ze video like tew gai mak ze bamme, zaine like tew gai ngai ni ze bamme leina haimena video ze like tew gai kam gai ra hangge kiam gai de lei. Zai chirunne mak ze changbuime leina misi mikiname zaine mi gu WhatsApp group, Facebook group kecham chambe ge du Zeme ma nsa ze tew ndi gaibe chang ze share tew gai ra hangge du kiam gai de lei. Aigene namai ndikeu hezie 17 tingkum 2023 hemamai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze to de lei.